الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Денош даздар, динаш я динаш чохь йолу Ӏамалш хьакъасторна гуттар а яккхийчу билгалонех а билгало ю. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه». Оха хӀора умматана цара кхочушдеш долчу Ӏамал-Ӏибадатан кеп билгалйина хьуна. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас боху, Ӏамал-Ӏибадат хӀокху аятангахь дуьйцуш долу иза денош даздар ду хьуна. ТӀаккха и денош даздар мича тӀера хьадевлла, церан бух хӀун бу вай хьаьвсича, вайна карадо уьш динца доьзна хуьлуш, Ӏадаташца а доцуш. Оцунна тӀенисвечунах ду хьуна Анас ибн Малика дийцина долу хьадис, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате хӀижрат дина хьавеанчу хенахь, оцу Мадинат охӀлано даздеш а жехӀил замангахь дуьйна шиъ де хилла. Оцу шина ден чохь цара шайн са мукъадоккхуш, ловза а ловзуш уьш. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цаьрга? Баккъалла АллахӀа шуна хӀокху шина денна моьттина, гӀолехь долу ши де делла шуна даздан, марха досту де а, гӀурбан де а. Ткъа Ӏеламнаха билгалдо, и денош цара даздеш хилла долу Ӏадаташка доьрзуш хиллехьара, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна иза тӀаккха дихкина хир дацара, юхатоьхна хир дацара, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дуьхьал догӀуш хилла доцу Ӏадаташ уьш юхатухуш хилла дац. Муххале а уьш тӀечӀагӀдеш хилла цо, уьш хаза Ӏадаташ хиллехь. Цундела Ӏеламнаха иштта билгалдо, муьлхха а цхьа де даздар, я бутт базбар, я шо даздар, иза шарӀанца догӀуш дацахь, шарӀангахь сецна дацахь, иза мегаш ду аьлла, иза мегаш ца хилар, иза бидӀат хилар. Иштта оцу Ӏеламнахах ву хьуна СуютӀи. ТӀаккха СуютӀичо имам Ахьмади дашна тӀе а товш, иштта Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаси дашна тӀе а товш хьахадо, хӀораза юх-юха а хуьлуша, цхьа билгалдина долу де даздар, нагахь санна и шарӀангахь сецна дацахь, иза даздар мегаш ду аьлла, бусулба динехь ду аьлла сецна дацахь, иза даздар бидӀат хир ду аьлла цо. Иза мегаш ца хилар билгалдолу цунах. Цул совнаха, вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Сабит ибн Даххак бохуш цхьа сахьаби тӀе а веана, цо аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, ша нузар динера, Бавана олуш йолу меттахь эмкалан урс хьокхур ду», аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттинарг хӀун дара дуьххьара? Оцу меттахь керста наха, мушрик наха Ӏибадат деш цӀу хилла ма яц аьлла? Яц, элира цо. Цул тӀаьхьа хаьттира цо: оцу меттахь керста наха я мушрик наха шайн де даздеш меттиг хилла ма яц иза аьлла? Яц, элира цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа аьлла цуьнга: хьайн нузар кхочушйе ахь аьлла. Нагахь санна цигахь керста наха шайн де даздеш и меттиг хиллехьара, цо царна иза магор долуш дацара. Иштта цунна масалан вай далийча, хьаоьцу вай Новый год. Новый год ма хьо цунна буххе хьажа волавелча, иза-м керста нехан къаьсттина церан динца хоттаделла долу хӀума ду иза. И иштта ца хиллехь а, масалан, цхьа нехан Ӏадатех иза хиллехь а, иза мегар дарий аьлча, тӀаккха а мегар дацара иза, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьаъ цхьана къомах тарлахь, иза церах ву хьуна. والحمد لله رب العالمين.